janpha ahin, India langa sunpha ham jingkah pha ham kahepoi. Hintin tuni keiho dinga Sunday lhing jep nailou, in langa dinga Sunday ni ahin, nabonchauvin nikho pha kahin bol in. Tunia nei kihoupi diu ahile, mitin lungsunga ana cham jing, Pathen vahchoi la sah le mitin lungsunga ana khoikha, U Ngaineinlhing, Nu Ngaineinlhing toh nei kihou diu ahin, aman jong aphat pha eipeh jeh in, U Lhing naphat pha neipeh a, tunia kihoulim thei dinga i um a, ka request accept nabol jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Ahile U Lhing tua hi i kipat masangin, aban ho i chal masangin, lunghemna tite, jani a Mollim teni, Gollhang teni, village, VV teni geldohna in chomcha, 30 second ham khat silent in um te na, amaho i jana, i ngailutna vetsahna in na. Kipa me. Ahile U Lhing, ka kipah in avel in hin sei kit leng tunia naphat pha neipeh a, boi lheh jongle chun naboina ho dalha a, keima SK Studio phat neinpeh jeh in nachunga kipa thu sangtah kahin phong in, nang jal in Pathen kahin thangvah e. Na question hi tam mama jeng in, hijongle chaina tete ding go hitin, aban i chalna thei ding tu hi nangma, namin, nahung penna, nahung seiletna kho, chutah le na education background, ahiloule theology lang ministry background ho hin sei o, U Lhing apetna dingin. Amasapen in, SK Studio hitabang phat pha eipeh a, sopi Silas Khaiminlun in eina ngailu ho dinga jong hung kitahdoh thei dinga phat pha kamu a, chule kei jong Pathen in damna eipeh jing in viewers ho jouse lemna kahin bol in ken jong. Kei hile kapenna kho hi Churachandpur District a um PC Zol a kahung pen ahin, Tuilaphai a hi kahung seilet ahin na. Aban le, hicheng chu italou ding ham. School, lekha lai chan nasei am, le Bible nasim am? Lekha simna lang hi seithei kaha nei behseh pon na. Education background hi thupi tah gasei da jeng tange na. Ahile, nanu le napa min toh, sopi, penpi, pasal ijat nanei am, numei ijat nanei am, nang ijat chan nahim? Kapa ahile Paokhodong Haokip ahin, kanu min chu ahile Ningjahat Haokip ahin na. Pasal mi li ahin, numei hi mi sagi kahiuvin. Kabonchauva mi 11 ucha kahiuvin na. Nang alen pen? Kei aneo pen pen chunga. Oh, aneo pen pen chunga. Kipa me le. Kipa me. Ken atah a, nala sah kangai, kaja ja jing e, vang atah a kana mu kha lou in tuni in phone a namel kamu in. Chutah le tuni a eini kihouna, eini kijahmatna dinga pan hinla, loipa Santosh chunga in kipa thu kahin phong e. Hichu hintin. Ahile U Lhing abana thudoh ho nache pei pei hitin na. Martha Touthang kiti in, gospel lasa lah a minthang khat le kangaisang khat nahi e, Heolhing. Nalasah ho ngai thei in adih a, akhatna khu neisahpeh o, kangai nom vale, kakipah e, from Nagaland, BKL ti api ham, BKL chu Nagaland a. Bongkolong hi di ba? Bongkolong, o, Nagaland. Lasa hi hung hah mai thei hi a na. Na, from Nagaland, Bongkolong. Tua question dang ho in, U Lhing hi pam a um ahi jeh in, pam a pat live kabol ahi jeh in, lasa hi hung hah mai thei ahi jeh in, alungset a ani hethem u te. Abanin Chongneo Haokip. Kangaisang e, Nu Ngaineinlhing hi hoija um hitam, cha ijat nei hitam, alasah ho hi kangai ngai jing jeh a, ama jal in Pathen kathangvah e ti. Hoija um hitam ati e, nachenna kho tua. Tu le tua hi kaloipa natohna jeh in Kohima ka um uvin na. Tu i kihoulim pet tah ahi, ka kho dih tah u Maova a ka um pet tah ahi e. Oh. Najipa te khu chu Maova na? I Maova, Nagaland Maova. New Maova or old? New Maova. Kana chi kha chu Ulhing. Kana chi kha chu Ulhing. Oh. Ahile abanin, Mang Thadou Kuki kiti. Ka ngaisang val e, jingkah daitui la khu lungset tah in khatvei nahin sahpeh o tin. Sah vang chu boi jep ahi jeh in. Ana kihethem u tin, abanin Rosie Haokip Bangalore kiti in. Ken kahin doh nom chu Ulhing phungdang chang hita jongle chun, nanungsang nahin geldoh ji em? Chule insung mite, chule ichennau mun hi nahin geldoh ji lou ham, kahin mil jou pouve, damsel in ti e. Nanungsang nahin geldoh ji em ati e. Na insung mi nangai ji em? Numei hi ji kinei jongle, tekahna a, ji kanei a pat na ka experience khat gasei inge kate na. Numei hi iji neina a hi, ibol phat jongle, ibol set jongle, tekahna toh kihengna insunga kalut ahitai na. Min Haokip nu a eihet het jing ahi na. Chijeh a chu inungsang toh hin akikhen thei poi ti chu kagasei hi. Ipi dinga kamil diam na. Ahile, abanin Hatneichong kiti in. Nangho khanga lasa lah dinga koina nangaisang pen em? Ken vang tuni chanin eimite gospel lasa lah dingin nang kangaisang pen nalai e, ati. Nangho khang lai koina nangaisang pen em nangin? Ngaisang ti chu Pathen in ei dinga mihem hi thusei jongle lasa jongle amanchah a um jin na. Hiche ga ngaisang mong mong ti jong a um thei poi. Ahile, Samu Khongsai kiti in, sopinu itia ji nanei hitam, chule najipa ipi natoh ham, chule koi kho ho ham, nachenna hung vangpha jingin from Assam ati in, itia ji nanei hitam, najipa ipi natoh ham ati e. Kei jineina chu ahile 2014 a ji kanei ahin, ka jineina chu ajou jong isei tan, Nagaland, Maova a ka jinei ahin, ka loipa hin radio service a ana tongin tu le tu a Kohima a ka um u ahi. Oh, kipa me. Abanin Paominlen akiti in. U Ngaineilhing koma ji anei jou nunga lasa angah hitam? Phat anei lou jeh a asah lou ham, ole ajipan aphal lou ham? Gospel singer ho lah dinga ka ngaisang pen ahi ati. Iba la sah lou hitam, jipan aphal lou ham ati. Na o mang ji he o se. La hi kasah da pon na. Tuang hi, ka o mang ji ham? Tua chong kija kit ta cha. La hi. Ka jinei jouvin jong album khat nung ka sem in na. La jong hi kasah da hi pon, ahivanga chu inungah lai tabanga chu phat tina chu, akiche lele, akivah lele in la akisa thei jep tapoi ti thu hi na. Pathen vahchoina la chu, Sam mel kanei se vahchoi la sang. O cheng kam cheng eipeh lai se a chu ipi dinga la kasah lou ding ham na. La ka umna a gamlen tah nungah lai bang ahi ti chu ka ga sei hi e. Wa, kipa me. Abanin, Chongi Khongsai kiti in. U Lhing nang hi min na ngaisang mong dan hi. Ka ngaisang jing khat chu nahin, houin a la kasah ji teng jongle nang la sah ho hi ka kiha lhen nom ji e. Ahin tuni chan hin kahin ngaisang na chul thei poi, lungset tah in damlai hinkho la, damlai hinkho la ho nahin sahpeh teitei o, ka kipah e ga ti. Aban ni che te. Abana hi LGL Production akiti in. Legendary singer Nu Ngainelhing kadoh nom chu. Kum ijat nahi a lasah nakipat hitam? Tua hi nang kum ijat ho nahi hitam? La nasah pat nahi koi jeh ham? Nangma lunglutna momong ham or kouna nachan ham? Kum ijat nahi a la nasah pan ham? Na, kouna nachan ham ti. Nge Pathen in abung achang vang chu kahe ta. Na, Christa lutna chun kacham lou a eisom e ti la khun. Imacha, chapang kum 13 lah kahi ho, in chi Bible chang khun nasatah a Pathen in kalungthim a thu nasei in. Ahinla che a chu kei lasah them mong kahi naipon na. La jong kasa thei. Lasah ding jong kakigot lou lai ahi in. Hiche lai chu Pathen in eina kihoulimpin ipi dinga pa khat, hoiche Bible nalung atoh kha em tin, hiche Bible chang chu kasei le, Corinth ahi in na, abung achang chu kasei le, nang ipi dinga hiche Bible chang hi nadei ham atin. Ahivang chu explain bol ji jong kana hepon. Ahinla tunung nunga hi kagel a hile, Pathen in ana tongkhat dinga, eina deilhen nei jeh a chu, hiche Bible chang chu eina kihoulimpi hinte tin kagel in na. Pathen in eiman nomna jeh a hahsatna tamtah jong eipeh a, alenggam natong dinga, mi banga khangdong lai hinkho a, thil jat chom chom kana bol thei lou ho, hahsatna kachunga na eikoipeh ho chu, khangdong khat hina gamgi eina koipeh ho chu tununga hi kagel gel a hile. Kagel na. Katahsa kum chu ahile, tuhin kum 40 kaval ta e. Ahile abana hi, abana doh be hi hile. La nahin sah a, la nahin sah sunga, cassette nahin khum a pat na tuni chan geiya la nahin sah sunga, heimil theilou, nathilto um le hin share nati e. Haimil theilou, anom langa ham, ahah langa ham jong gel lou chu. Haimil ta chu sei jeng me, haimil theilou na. La nasah pat na haimil theilou thil nato ho ti e. Haimil theilou iti ahile, imacha kihilou, ei Pathen in eimanchah a na. Pathen vahchoina la isah ahile, mihon chonset lungheina mitlhi puma anei ho jong khu igel ahile, thil kidang haimil theilou khat ahi in na. Lhagao lam thudol la na. Chu hi igel ji le, kidang mong mong ji in Pathen in natoh ho hi na. Ei jong imacha kihilou, mi banga lasah them, mi vala them jong kihilou, ahivanga chu kei camp ho, crusade program ho, speaker ho nung kaha jui in na. Speaker hon thu asei a, en jong amaho ga kithopina dinga, Pathen vahchoina la ho isah teng, nasatah a mihem lungthim atoh kha a, min mitlhi lung chut chut na Pathen henglam an jot ho chu, kahaimil thei pon, tuni chan gei kei jong kalhahsam phat le eitilkhou in napang ji in na. Chuteng le, tahsa lam hinkho a sei dingin, min lasa a eikou teng le na. Thupi tah tah in, hoi tah tah in, ijo chan in aga kivon ji in. Idammo, iveisetna ho ahilou le, eima insunga imut ikipa louna ho jouse, kisel mang ji a na. Kipah tah tabang, nomsa tah tabang a, aga kikilah jong khu, sumil mo um kasa e. Idammo ni ho um ji na. Iluchang ho ham khat na kipah theilou um ji khu la na. Ahivang chu kipah tah tabang a aga kilah thei thei ho. Ahile U Lhing, itih kum a hi studio nahung lut pan a, itih kum a hi na first album nahin sem ham? Na studio experience hin sei o. Akum hi studio experience hi keima single album kasem masangin choir ho a jong kana lut tan na. Chuvang hi akum chet sei hahsa kasa in. Keima a na, keima album ding mong mong a kalut chu ahile 2007 na hi e. 2007 na. Ahile, tu chana hi la ijat na sa doh a? Houbung la hin tin la mong na sa doh jat mong na. La ka sa doh jat hi ahi a le, keima a personal a album ka sem hi ka chang ka sem hi na. Album sagi tabang ka sem in, mi a collection pipi ho a kisa ji in na, chu ho ang chun album sagi ho tabang in ka pang in. Abang chu la i sa doh jat ho hi album a hi abul ti langa chu la 12 a kibol ji in. Abana chu la 10 hong kibol ji, 11 hong a kibol in. Hichi la ijat chet ti vang chu, ken nong count kana bol tapon na. A album jat a chu ile album sagi ka sa in, mi album ho, collection ho, pipi ho ang chun sagi ho tabang mama ka sa e. Ahile nangin la na nei kisem um am? Na nei kisem a na sa? La hi kei Pathen in la sem hi eipe pon na. Pathen in amanchah mi talent kana sa ji album ho hi na, la ka sa ho hi. Ahile, la sa lah dinga na aw ngai dan hi jat chom in, midang a toh kibang pon, na ngai, angai mong mong in, vocal training ti ho hi na chi kha mai lou a le, ipi ti na aw hi na sem ham? Vocal training ti chu ka chi pon na. Ahinla, keima le keima exercise ho vang ka bol ji in na, vocal training sei thei dinga chu ka pi di. Na aw ngai hi, na aw ngai dan hi jat chom mong hi. Ngai mong mong hi na aw hi, chi ji a hi, ipi ham? Pathen in amanchah hi bou in. Mi la sa ijat um jong le nang aw ngai dan hi jat chom belek jing in te. Ipi ham, mi toh, i loi pai toh kihou a jong le, aw ngai ni theng aw vang a jim poi kiti jing ji a ngai dan na. Chi a chu na aw hi na ji le, aw le ipi ti a bol le, aw ta kigel ji na. Kipa um e Lun. Pathen jal a bou. Na aw hi, pamai mong mong hi U Lhing, mun tin gam tin a lhei thi le le la sa lou dinga tai pamai mong mong ta. Ahile abanin Neikim Haokip akiti in. Ka neo a pat na a la sa ka ngai nom, ka ngai sang ho lah a khat na hin tuni chan hin ka ngai sang jing e. Na la sa lah a leiset gou hi mang ding ahi ti khu koi na sem ham? Hiche la ho ka nu toh ka ngai ngai jing ji in, ati in, hin sei o U Lhing, koi sem ham, leiset gou hi mang ding in? Leiset gou hi mang ding ti hi i Letsei Lhungdim sem ahi in na. LS Lhungdim akiti. Okay. Okay. Abana hi Peace, Peace akiti in. Gospel la sa dinga pengthah masa a la sa hi pha ham or le pengthah jou a la sa hi pha jo am, nei hin seipeh o, ati. Apha chu pengthah jou a la sa chu bailam tah a chu apha ahi in na. Ahinla kei ga gel khat na, mi pengthah lou khat in jong Pathen la sa sa na kona Pathen kimuna anei jong le apha tho in na. Sota a amanchah theina dinga chu mi pengthah sa la sa chu best ahi na. Midang in aphatpi na dinga chu na mi pengthah lou khat in la sa a chu, lhagao hinkho a Pathen in ichan a na atoh thei ding ham? Mi pengthah khat in asa le mi pengthah lou la sa khat chu ahin dan chu ka gel dan vang kikhen te na, Pathen in amanchah dan chu. Na pa kipa mai. Abana hi Sonkholet Haokip akiti ama hin, Nu Ngainilhing hin la thah bu a la ho ahin sah le ka ngainom e, a aw toh kitoh in chule ka mi ngaisang khat ahi jeh in, ama la cheng hi kichih e ti chu, la cheng hi kichih sel in. Chule request kahin bol nom chu, agel thei ding le lenkhom na kisa la thah bu, Gol hin ven pon la na masanga ti khu ihin sah piu le kati. U Lhing, ti la hi na bai hat le achaina le sa tang o. Keng live a na sei, na sa ka ja nom chu ana o. Bu si ka ve a ka o bing the chu la. Gol hin ven pon la na masanga te. Ajou phat le nei veu hite, aban chiu tin. Margaret Kipgen in kati in, lasa ho lah a ka ngaisang pen nahi. Chule na lasa khat thil dang sang a na hinna thu ti khu ka lungsunga tongkha mama e. Koi sem ham, iti koma na khum ham ati e. Akhatna khu. Chi khu, akhatna la khu na. 2009 ahilou le 10 lah hung hi din ka gel in na. Christine Khangdong album a um ahi e. Hiche la khu tuchan kei hin USA a jong worship phat le kasa jiuvin, kei favorite la khat chu. Hoi kasa mong mong na hiche la khu. Worship ka lead phat jong le hiche la khu kaha dei lhen ji. Hiche toh, akhatna toh, Ka Lheng E, hiche teni hi ka favorite song khat ahi in. Ken jong kaha man ji ahi in. Asem khu koi ham Olhing hiche la khu? Tongminlun Mate. Hoilai ho ham? Tuibong ho. Tuibong ho na. Ahile abana hi Boinu Haokip kati in. Na tahsa kum ijat ahi a la sah nahung kipat ham ati. Na tahsa kum ijat ahi a la sah. Ajou a kasei ta chu. Okay. La sah thepna dinga ichan a phatpi a kihambol ngai am ati. La sah thepna dinga. La sah thepna dinga ti chu, thil khat chu ilunglutna ahile phatpi angai in na. Kei la kana sah til lai chun tua U Thangjagam musician pa khun. Bol peh them ho jong khun niseh le practice abol ahi in hoitah a ka first album record kabol khun nikhat le pung kah ni beh phat, la sahna in na phat mang ji in eina tin advice eina bol in na Thangjagam musician pa khun. La them ho keu hi pon. Ei jong tua hi nupi hi phat na, la isah ding le phat kipe talou chu na. Chijeh a chu la sah them hina dinga chu, nikhat le pung kah khat, pung kah ni beh, i voice ho hi exercise bol ding na. Kei chun, jingkah lang le khun asang lang practice kabol ji in, jingkah lang i aw nem phat le khun, asana sang ho kasah ji na, nilhah lang le khun, anem ho kasah ji in na, anem ho khu kasah ji in. Practice kana bol ji e, tua vang hilou na. Ahile, kipa me. Ahile, Ching Beilam atin. Gospel la sa lah dia ka ngaisang pen ahi toh kilhon in ma, next album or abana la hi ti la sa dem ti la hung pot dem ati. Plan anei am le sa lou ding ti, release lou ding ti tam? Tu le tu a vang hi plan kanei pon na. Tu le tu inam dinmun u jong hi ihe soh kei uvin na. Chulai tah a vahchoi la ho plan nei ding kiti jong chu ahi behseh pon na. Pathen in pha asah le jou a kasei bang a chu, Pathen in ama vahchoina la sa thei ding khat na Pathen in talent eipeh jeh a chu na. Tu le tu a plan um hih jong le asa ding a vang chu kakigong jing e. Abana hi, U Ngainelhing Haokip kati le, mi tampi chun Haokip iti lou pi ata ma ta ma ta min hi. Haokip ma khet jeh a chu Haokip ma kakoi e kati le, chule ngai ngan sei ki Ngainelhing Haokip hiti lou pi a anti uvin. Abana chu Seiginthang in Guite in, ken kadoh nom chu hile, najipa ipi phung ham nahin seipeh o, please. Chutah le, tulai la sa ho lah a koi na ngaisang pen em ti. Najipa ipi phung mi ham? Kajipa hi, Khongsai ho na. Khongsai ho hin, ahivang chu keiho chu Hengna kakiti ji. Oh. Khongsai toh Hengna chu kibang dan ham le ilhungpi ti dan ham? Oh, oh, oh. Okay, okay, okay. Okay, okay. Tulai la sa thah ho lah a koi na ngaisang pen em ti e. Tulai la sa hi di Pathen phattheibohna ichang uvin. Lasa hi atam atam jing ahin na. Abonin jong akive, akingai jou tapon. Hiche kangaisang e, kasei thei poi e. Ajo a kasei tabang a chu aphat le lungtong kha kha, hitia chu kingai ji hi in na. Kei vang lasa them tam kasah lou pi, U Lhing. Athengsel a. Lasa thei tam uva, them tam kasah lou pi. Lasa tam ve na. Athem tam lou pi. Naho lui langa ho banga them tah tam lou pi. Asa thei ngan hin ten. Athem kikhat chu. Achi jeh a hi naho khang hi kilha ngai ji chu o. Naho hi na thip mo mo na. Ahile abana hi Chongneo kiti in. Ken kadoh nom chu ahile he Nu Lhing, itia la nasah ji lou hitam, chutah le banjom a la nahin sah jom ding ni kakinem kangah jing e tin. Ajo a sei tan chule Christmas la nahin sah khong kangaisang pen e ti e, doh anei lou jeh a chu kan skip ahi o. Ahile abana hi ST Ginneo Haokip kiti in, Sister, ipi dinga la thah na record lou hitam? Nang la sah ho hi tuni chan in mi lungthim tongkha tahtah tampi aum in. Example, Pakai chentah in nei hil in. Pakai kakipah e, hitabang ho hi lhagao lama mi ijat ham khat kikhelna nei ding katahsan e. Tu khangthah te Pathen vahchoi la sa ho hi ipi ti lampanga tilkhouna nanei nom em? Chulai kah chun nasei thei e. Tu khanga la sa ho hi iti lampanga natilkhou nom em? Lai, tekah na in U Lhing in sei leng. Tu khanga la sa ho hi tuibuh mom loi, sikhar ne loi, talap ne loi tama tam chu, Pathen la sa banga chot tabang nasei thei chu. Ei kilha talou a kisei khel tale la. Ahi e na. Mihem khat hi amasa a eima i kasa in na kei. Eima in manners ho, discipline ho kinei louva, ipi ti na. Amasa a chu gospel singer khat chu iti ama chu self control jou phot hen lang na. Iti kivon ding ham, lipstick jong chu ichan geiya san ikinu le kilom am na. Ahilou le, ipi von itabanga ikivon le pha am, mu thei dinga akilang doh na. Mu thei ding sanga chu asunggil a Pathen toh ichana kikah a, Pathen toh kihoumat jinga, Pathen la sah ham na. Hiche ho jouse chu aman hin kisentup hen lang, chuban teng le, ama a kona hung longdoh chu mihon ne le na. Mihon ngai le ichan in lhagao hinkho a kipana nanei dem na. Tekahna a tulai a, keiho phat lai in jong ahi thou in. Pon khat khat hi a o jong angei angei. La sah a jong le, mipi jong chu suh chu u jing na. Ahivanga chu, anung gu umlou, anunga natoh umlou na. Mi chu akipasah, athanopsah ahivanga chu, Pathen lhagao natoh anunga um ji behseh lou ti jong um ji in na. Hiche ho jouse ahung umdoh theina jo. Thenga umchan pha an bol am hiche jou teng chule, mi a dingin Pathen vahchoi la hin sa hen. Kipa me. Abanin. Among Haokip akiti in. Nu ahi thei ding le, iti kum a pengthah nanei a, koi a kona nanei pengthah ham? Kakipah in na, hitabang jinei chungchang le lasah chungchang hoilou a testimony ho jong dohna ahin sem u chu, kei jong min. Kei hi pangcha a huhhingna kana nei hitan. Tua Tha hin kei kapa jong houbung upa ahin, Pathen natong ho toh kivop jin councillor ho in jong ana kipui lele jiuvin na. Insung camp kanei kum u hi, U Hesei kanungdoh le amaho jong halkhat, akum tam langin ache tauvin. He u lungset tah in na diary ho hin phong in lang nei vetpi in katia request kabol bol jing le kamu thei tapoi, lungset tah in nei ngaidam in ati na. Ka kum hi kahet khel lou hile kum 8 ho kahi in na. Family crusade na, pengthah na kana nei hitai, chapang kum 8 kahi na. Kipa mai le. Abana hi LGD Cheng si katin. Ama hi ma, what is the role of the artist in this ethnic cleansing by Meitei ti? Chu chunga boina a hi lasa ho in ichan geiya pan ila uvam, ahile ipi chan geiya pan ila diu ham ati. Tu chung Manipur boina a na. Chan geiya pan la thei am, pan la diu ham. Tu chung boina a lasa hon pan la ti chu, ei chu a state na jong akium tapon hiche chu iti dola pan la ding ham ti jong chu a lamkai jong khuga ho pipi ho a lamkai jong akihi pon na. Hiche chu tamtah kasei thei pon ahivang. Gal ana sat na jong chu, vah ho a lamkai sah a, gal ana sat nu thu ho jong akimu in na. Tu chung i gal u hi, gal hi kum ahi ta in na. Ipi kabol thei ham na, ipi a pan kala thei ham. Lasa them khat nahi na chu ipi pan nala thei ham ken jong. Kagel ji in na hiche a hi, ipi pan la thei na um de o, Pathen lasa khat hina ti kagel ji in na. Ahivanga chu imacha tu chana chu pan akilah na jong um deh pon ahinla. Tulai a, mi thachol tah a dharna tou ho na. Ahilou le, mipi, ipi duty bol a chol le nang ho, vahchoina la ho sa a tilkhou thei ahi na. Ahilou le, i la record sa ho jong, gamgi dunga duty po ho, volunteers hon jong, ana ngai uva lhagao hinkho ana kitilkhou jong le, hichu hong chu Pathen lasa ho pan lah na khat ahi, ana ti in kagel e. Abana hi, Kuki music la koi na ngaisang pen am? Yeah. Abana hi, na lasa la hoi chu khu na ngai nom a hoi chu khun nang na pok kha pen am? Musician ho na. Musician ho. La a koi na ngaisang pen am? Ka ngaisang pen kiti le. Mi chu a talent a thepna chom chom ahi in na. U David Thangkap ho jong guitar ho athem in, aban le koiham khat jong chu drum ho ga athem kit na, a drum khet i vet nom jing teng a um in. Ahivang chu kei hin album kan sem a pat na hi U Thangjangam hi na. Kan ha manchah pen ama. Nasatah a taona ang lhagao thu a jong ei tilkhou ji a, discipline do pipi ho jong ei hil ji a, hita chu U Thangjangam hi musician a ka ha man pen hi. Ale, na lasa la a, hoiche pen khun nangma na toh kha na houpi pen am? Hoiche pen in ei toh kha ti chu iti album ho ka sem di teng le hin, la ho jong hi min ei pe jiuvin na, ngailutna deisahna kichang ji in. Pathen koma ka tao ji in, nasatah a keima jong ei tong kha a, aban le taona a phatecha ka lhana, hiche hi phante hi, hiche hi Pathen in ka sah dinga pha asah hinte ti ho hu ka sa ji in na. Hiche mong mong ka dei chu me ti vang chu ka dei jeh a ka sah soh kei hi na. Okay, okay. Aban in, a dei ja sei ta. Sei ta, sei ta. Sei chai ta chu. Abana kong sei chu ale. Tua hi. Ka o hi echo chi chu lai pi ti am. Ka sei u le kei a, ka kija kit ji chu. Phone in na lha na koma chu. Kilha lou na. Lha lou. Tua hi, abana hi. Tui le lang na lunghelna themkhat hin sei o Lhing. Aban le, la jouse deilhenna chang chi in ti hijong le na la sah ho la. Ipi la pi ho min request ha bol ji em. Tui la hin khoin sei nang. Tui la lang hin khu alung. Ipin na isei let na khu chu lunghel na chu khat bou bou sei diu min din lunghel na atam atam hin. Ineo lai thu jong, ichunga mi, inoiya mi, mi ahe dimset na hi in na. Ikho chu kingai hin, igam chu kingai hi in na. Ihung seilet na, ihung pen na khu kala ingailut chu um dem. Ipi na lha lal pen am tui la chu. Ka lha lal pen chu, tui la houbung khu Pathen jal in, houbung anom in na kiloikhom na. Tua hu, umpi bang jing, lasa jong choir jong, singer ang lasa di atam in houin kai ho anom in chu khu ka lha lel pen. Abana na la sah la, ipi la pi ho kon min request ha bol pen na. Oh. Program ho a kichi ting le aphat phat to pu a kisa ji hi in na. Ka sei ta ba chu kei camp ho, crusade ho, program ho a ka ha chi in. Tulai YouTube khanga vang chu min view ha bol bol chu ha chi ti. Bi request kibol ti hong a um behseh hi in na. Okay, aban hi, abana teni hi. Pa thusei na mai mai hi in. Na la sah la a, akhat na te ngai nom mo mo nge chule ipi dinga la na sah lou hi ta. Ahithei le la hin sa kit o, Pathen bu jing hen ti in, Thingboi Ning atin Mar. Abana Hegin Mate, Hegin Mate skip ta nge, abana Mangboi Haokip. Numei la sa lui ho la a ka ngaisang pen nu Ngainalhing Haokip na hi. Tulai a hoi a nam ta mi sei ta, ipi na bol ji am. Na thu hi akhat na a kikoi ji ti khu ding, na thu hi akhat na a ka koi jing theina ding, i lungthim chihna nei pin o Pakai tia na sah khu ka lungthim atong kha lheh e. Nangin na sem a, na sah ham ole, midang in asem, i sei hen ta e. Midang asem ham na sah ham themkhat na hin sei thei di ham ahung kisem dan, na hin sah dan. Keima Mangboi Haokip Assam Rifles ati e. Ahung kisem dan na het na mu lhing. A story na het la na sei thei. Ahung kisem dan chu, Tua chu kan sei tan, Tuibung ho ahi in na. Tuibung ECA Church a hun, jan khat youth ho kaikhom ni lha in ka kai in na ho in. Chila khu, tua worship song ta banga an sa u chu. Thil dang sanga na hinna thu hi akhat na ka koi jing theina din ti la hi. Ken ja jong kana ja kha pon na. Chila khu asempa chun lead an bol a, chila chu an sa u le. Kei chu apat va pat achai chan chu ka mitlhi na lung hi ta chu na. Mitlhi in ei lun bu in tin cha chu houin kikhen na chu, Lulun ja a, ama youth secretary pu lai ta ahi in na. Lun hi chila hi nasatah in Pathen in kei a dingin amangcha in, album a ka sah thei di ham ka ti ahile ama hi athum tai. Simpa hin. Ale, nasatah a Pathen in Lun hi chan gei hi kei din amang in akhoh pui e, ahi jong le ka ti ahile. Ipi ham Pathen in kei sah dinga adei hinte tin ka gel in na. Hiche asa ding pa chun album pilhing chu an bol doh lou phat na kei hi sa in tia asempa hin eipi kit na. na. Chi record kabol lhon lai in jong, U Thangjangam musician pang, o, chi la hi vang hi, eiho Kuki nampi dinga, nampi la tabanga inei thei u hi, hi la ati in na aman jong. Ti chun recording ho kan bol in. Kei jong nasatah a mitlhi houlimpi la khat ahi in na. Asempa vang chun, iti dola ahin semdoh ham aning a ka thei ahi jeh chun na. Ken kaja a pat na kasahdoh dan joh chu kan sei ahi na. Kipa me. Abanin Thengoulal Haokip kitin. Kadoh nom chu la ngai tah tah eisah doh pi jeh un damsot in nu ngai ni. Kadoh nom chu na la sah la a, ha la sah pen ipi la ham? Chule na la sah til lai toh, tua na o ichan geiya kihi um am ati. Na la sah la a ha pen, la sah pen. La hi asa na sang anem a nem ti ho sangin, tekahna a dei chung ti ho tabang khu na. Asilal neocha ti ho tabang na. Ha ho hi aha jo in langkhat na asang anem ho chu la chu isah sah teng le i voice a hi control kibol ahi in na. Tekahna a, la chu anem lang isah teng le, microphone ho adjust ho jong kibol thei ahin. Asang lang ho chu microphone ho toh halkhat ikikah distance umsah ding ti ho, i voice a kona jong i control kibol thei ahi in na. Ken ha kasa chu, la kilhon jel jel. Ahivang chu abit ahi ding banga, asilal hi ding banga, pi ding ho khu ha kasa in. Hichi mong mong hi aha mong mong hi vang chu, ti ding pu in na, ahivanga chu. Kagel dan kan sei hi la sa a, aha abai khi na chu na. Pon khat khun asa na sang khu sa aha ham tin igel jiuvin. Hichu khu kei a dingin vang ahi pu in na. Asilal ho la slow tah a, nom tah a chi ahivanga. Ho khu ha kasa jo. Hichi mong mong a ha e ti vang chu, kasei thei poi na. Na o la, na sah til lai o toh tua hi na ni he na, kibang bang na ni he na. I o chu asang in asa ho jong tua jong, Pathen jal in kasa mo pu in na. Kasei tabang banga chu hinna in a control dan chu aumsa ahi in na. Tua hi vang thyroid ho jong kanei tan, sinus ho jong kanei in, angeina ipi ham khat vang chu, akikhihna vang chu, mihem ikum tapoh a jong chu ahi ding dol khat ahi in na. Exercise ho jong lhom ta na, vocal ho vang chu kikhite inte. Ahile, nang la sah lai a chu, nana minthan khompi, nana sah khompi, artist ho chu koi mo ding a min sei thei da? Hechin ho, Esther ho, Lhainei, Lamneilhing, kei sang chapang jep jong le Thengnu ho jong ahi ta in na. Program ho a kakivop jiu, kache khom jiu, Nemsim Hoi kiti ho na. Oh, oh. Ahile nangin first album nahin sem a, nahin release a chu, lai a chu la. Hiche lai chu U Esther hon la, cassette ana sem ta vang. U Lhainei hon. Ana sem ta u chu kei sa. Hechin toh Esther in ana sem ta, kei le Lhainei hi kahung potdoh phat hon hi kituh dinga kagel chu. Okay, okay, okay. Lhainei Haokip na. Abana hi LT Khongsai kiti in. Nu Ngainei hi Kuki Gospel a dia akhatna kakoi ahi. Ama koma nikhat le sei dia kagot ahin, tunin phat kamu tai, ala sah ahi. Aman amu phat louna gam, gamthim laija kaumna, ala ho kangai a, lungmong tah a duty kapoh ji ahin. Thinglhang lah, Jammu and Kashmir lah a, genthei kathoh laijin ama la kangai in, Pathen toh kana kilhon ji e. Pathen in phattheina boh hen ati e. Sepai khat in, a duty pohna nang la hi, kilhamonna nei ji dan hi, Jammu and Kashmir lah. kipah in um hen. Ka o hi nang langa chu kithong am? Ka o hi nang langa chu kithong am? Kithong lou. Kei langa kithon dan ka o hi. Echo rebound chi. Kei langa na o ngai. Rebound chi. Ahile. Kei langa chi lou. Ahile. Chu chu kipa thu ahin sei hi, LT Khongsai hin. Abanin. TS Power kiti in, phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen. TS Power kiti in, phat pha Sister, ji nanei nop nasah hinam, ati, nop nasah nam, from Pau Lucknow UP kiti. Ji nei nop nasah nam ati. Pau Lucknow UP kiti. Ji nei Henge, Pathen jal in nom kasa e. Abanin, Min kiti. Ken jong doh nom neo khat kanei e, ji nei nahung hitan, chujouvin minu khat nahung hi kit tan. Hiche sunga na lhagao hinkho tongkha pen ipi ham? Christian minu khat nahina a, na lhagao hinkho kipasah, na kihapasah pen ipi ham ti. Christian minu khat hina a hi, insunga hi kingailu tah a, kipah tah a, Pathen a itao a, hinkho ipui a, insung kipana pen ahi in na. Kilungkhat louna, kipumkhat louna aum teng le, chuchu mihem a dinga tabang natna ahi in na. Numei khat, jinei khat ihi teng le, insunga hoitah a, lungkitoh a Pathen ibel khom a kipah. Ahile, na Bible chang deilhen pen ipi ham o? Pakai ka goulu pen nang nahin, ka ngai cha neipe. Ka khonung thu jong na khut na um e. Nei thilpeh chengse akidang thei in aboncha na pha thei lheh jeng e. Hiche Bible chang hi ji kanei jou a ka Bible chang dei pen hi e. Okay. Leiset a na ngaisang pen ipi koi ham? Leiset na ka ngaisang. Leiset na ka ngaisang pen chu na. Ama kithu jo. Ama kithu. Ama control kibol jo ho ka ngaisang pen. Ahile, na kipana pen. Na kipana pen. Ahile, na kipana pen. Na kipana pen. Ka kipana. Ka u in na deina chop in na kipa pen nam le pen. Kipana pen. Ka u in na deina chop in na kipa pen nam le. Ka kipana pen chu na. Jani mu thei le. Ka hung pa nei bo ve. Pana pen chu i kipa le hi jing. Ahile, mihem khat hina a, i thet pen, i theida pen. Thet pen, i theida pen. Ka thet pen le ka theida pen na. Ka thet pen chu hile thutah seilou ho. Pen chu thutah seilou ho, aban le, aumna mun pua a kalal khel ho ka theida. Okay, okay. Ahile, okay, okay. Thangkip banga kalal khel ho. Na lasahna kona hoilai lai mun, hoilai lai gam na che kha ta em? Lasahna kona hoilai lai mun, hoilai lai gam na che kha ta em? Hoilai lam ho ham ahilou le hoilai lai kati dia. Abona. Pathen jal in eiho India khopi mun chom chom mang kache in na. Aba. jong kache in, Manipur sunga jong isopiu pau ho lah jong kana che in na. Ahile, lasa a kona hi award ijat tabang nana mu ta am? Ahile, lasa a kona hi award ijat tabang nana mu ta am? Award ti chu Laizon Magazine ten award ana bol uvin na. Chun Laizon Award eina pe. Musical Award. Mizoram Aizawl a Lelte Award eina pe. Musical Award. Laizon Musical Award na. Chong chu eina pe uvin. Wow. Lelte Award na. Lelte Aizawl a chong chu eina pe. Wow, Lelte Award na. Wow, Lelte Award na. Ahile, ichi na award san chu na kipoh na jin, inlanga na dalha ta? Ka kipoh lou, inlanga ka dalha. Inlanga ka dalha. Kei vang Lelte Award na, ka chi na kipoh na ta. Ka chi kit phat le ka kipoh ding ta chu. Ka memento ho jouse jong ka kipoh ding. Ahile U Lhing, kin nang kahin hetna hi, Leiset ka kholjin na gam kahin hetna hi, kin la hi neokhat athusim ahilou le, koi hin sem ham, hoilai nan khum em, neokhat sei diu. Leiset ka kholjin na gam ti la khu, U Jeff Kakai sem ahi in na. Hiche la khu, ken jong, ipi ham ken hahsatna ka nei ho ka sei in na. Mihem ho lah a hin, kidatna neocha cha ahilou le, ipi ham, kihetthem to louna ho thil neocha cha um ji in. Kei hahsatna ka neina ho, ka testimony ho ka sei a, la la ken la ka sun thei pon ka tia hiche khu, hiche la khu U Jeff Kakai khun in sutpeh a, ahin sem ahi in na. Ahivang a chu, ken ka sei, ka testimony ka sei tho bou ahi in na, ka hinkho a hahsatna ka to ho. Hiche khu ken ka sei a, aman hoitah a, kei hinkho a kona phatea ahin sut. Okay. Ahile, na la ngai ka sa kan doh jep ding chu a. Golu ka nei khu koi na sem ham, koi ham music? Golu ka nei ti khu na. O, hiche la khu Mizo ho sem ahi in. Ken jong Mizo pao a ka jahna a ngai ka sah jeh a, ei pao a translate ka bolsah a ka sah ahi na. Oh. U Thangjangam sem. Okay. Ahile, chaga genthei te ho la. Ka lhilonna khu na. Tuibung ho gollhang tua vang kihe talou ji nei di tam na. Tuibung ho mama sem ahi. Okay. Ahile, Pakai hi lunghang vah lou ti khu, music khu David Kakap ham? U Kakap sem chi khu. Ahile abana. Ala khu ahile. Ala khu ahile Lungkhomang Haokip Tuilaphai ho sem. Oh, okay, okay. Changkang kasah na jila khu. Ahile, O Ngailutna kidang e khu la. Chong khu Mizo ho a kona kihe ahi na. Mizo ho sem. Ahile, Khangdong ho jouse. Khangdong ho jouse hi, U Lal Daniel sem. Tua, Lal Daniel Haokip sem. Tua hi ama hing nalai em? Um talou ama. Oh. Kha, ipi jeh a kan dom tia le, kei jong na la ho hi abon a kan ngai u kei ji he. Ajeh chu, kei a dinga jong ka favorite singer khat nahi in ka ngaisang na. Kei a, favorite singer ni, numei a dinga ka ngaisang pen khat nahi jeh a chun na la ho hi abon a kana ngai ji. Naote ho kasah sah ji, ken keyboard ka meh ji, abon a kahet ji na la ho hi. Kitetna ho kaman jiu na. Chuchu jeh a chu hin. Ahile tu hin, i kihouna hi pung khat hung lhing ding hitan. Achaina lang hin mano ta hitin. Achaina dingin, tu chunga gal inei nauva hi, agaljam ho, acha thi, aji kithat, a in le lou kihal ho jouse a dinga hi, itobang thumopna, lungmonna thu chomcha hin sei u hen. Lou kihal lha u le nao tam le i bou jang a na in na, ei jong i kana bou hi. Taona ho kamang jiuvin, Synod in angun houbung in jong akitaopi jin. Langkhat na tu chunga boina a nai le mi vangpha ahiuve na. Mi jousen akipohnatpi in, akilainatpi in. Hiche hahsatna toh ho jouse henga kasei nom chu ahile ken. Leiset hi i kikhen tahtah nau gam ahipoi na. I khut ni, gam a i kit. Te ti chu kaseipeh nom ahi. Ahile, ajouva kahin sei, goal hin ven pon lat masang chun, na hem, first verse hi sei na by heart nau lheng. Kahet lou chu. Goal hin ven pon la. Na onem chu ngai pa jon dingin kicha hih in, van lam thuma goal deiten na nga. U Lhing na o vang ngai ji vale. Kipah e. Tuni na lim kah le kicheh ji lou, kah le kicheh ji, ka o jong rebound ka kija kit. Ka thanopna kah a, ahivanga, a khoh poi. Tuni chu kiskip le, nang jong na boi, chulanga i phat jong kitoh thei mong ji lou na. Nangho langa dinga Sunday sun hi kei a dinga Saturday jan hi kit in, hitia hi phat akitoh thei lou jeh a chu, ana i chi lha ahi in, ka kipah e U Lhing, kei phone mei mei hi jeng jong le, ka tepna ho na hin sanpeh a. Ipi jeh a chu ka bol ham tia le, ipi ham lasa them alui lang ho hi, ahinkho thusim lou le, a story ho hi hol le, kimu jou lou chu. Kana chu hi kibol lou le, khonung le, amaho hi ahinkho thusim ho kihol le, kimu talou de, ahe hon jong, ani bei le, mata kihe talou ding jeh a chu hi, ahi tia um dinga, bol ngai kati a chu. Lasa lui minthang ho hi, ka houpi jing ahi in. Tuni a nang jong Pathen na manchah tah khat hi jeh a chu, kahin tep le, kahin tep bang in nei noppi jin, avel in kipa thu kahin phong e. Achaina a, na seinom ma le, sei nang ban le, cheu le, achaina a kahin sem de hi. Kana mu pha lou, ka lou na mun a na. Ka o na ngai a, ngailu a, gondoh hi kei jong ka kipah in, ka lasa ana ngai ho, chule hiche talk show ana ve ho, eina taopeh jing, eina ngailu ho jouse, Pathen in phattheina boh soh kei u hen lang, Pathen vahchoina la ho jong hi Pathen in sujing jing, lhagao hinkho a kei eitilkhou bangin nangho dingin jong phatthei boh jing hen lang na. Chule tuni hitabanga phat pha eigondoh peh u, sopi pau Silas Khaiminlun jal in jong Pathen kathangvah in, ama hung machal jing hen lang, hitabanga lunggel them tah a lasa ho gelkhohna, tundohna anei ho jal in jong ama Pathen in phatthei boh hen lang. Kipah e. Tuni a mun chom chom a pat na live hin ve a, chutah le achesa nikho hoa jong thudoh hin doh ho jouse chunga kipa thu kahin phong in, avel avel in U Lhingboi le aloipa chunga kipa thu kahin phong e, SK Studio min in. Ahile U Lhing, Pathen in phasah le nikhat kimu hitin, tuni a dingin dam sese lou hitin, kimu kah uvin, Pathen in dam lai pe tauhen. Ole. Bye bye. Bye bye.